Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello guys, we are from group 2. We will explain about material, transportation, economic. Okay, first material about the role of transportation in production growth. Transportation plays an important role in the growth of production, which is related to the economic and socio-economic aspect of the country and society, especially in the following. First, availability of goods, stabilization and equalization of price reduction, increase in land value, the occurrence of specialization between regions, the development of large-scale business, and the first urbanization and population concentration in life. Peran transportasi dalam pertumbuhan ekonomi. Transportasi sangat berperan penting dalam pertumbuhan produksi dalam kaitannya dengan aspek ekonomi dan sosial pada negara dan masyarakat. Yang pertama, tersedianya barang, stabilisasi dan penyamaan harga, penurunan harga, meningkatnya nilai tanah, terjadinya spesialisasi antara wilayah, berkembangnya usaha skala besar, dan yang terakhir, terjadinya urbanisasi dan konsentrasi penduduk. And the second material, transportation and industrial location selection cost. According to Weber, there are several factors in choosing an industrial location, namely, first, transportation costs increase proportionality with distance, so the leave point for transportation cost is the point that shows the minimum cost for transportation raw material and distribution of product. The concept of the minimum point is expressed as a triangle of location. Biaya pemilihan lokasi industri dan transportasi. Ada beberapa hal yang menjadi faktor pemilihan lokasi industri menurut Weber. Yang pertama, biaya transportasi bertumbuh secara proporsional dengan jarak sehingga titik rendah untuk biaya transportasi adalah titik yang menunjukkan biaya minimum. Untuk angkutan bahan baku dan distribusi hasil produksi, konsep titik minimum tersebut dinyatakan sebagai segitiga lokasi. Wage cost producer tend to look for location with lower level of labor wage on carrying out economic activities, while workers tend to look for location with a fair wage concertation. Benefit from spatial industrial concertation. Spatial industrial concertation will create benefit in the form of saving on location urbanization. Biaya upah produsen cenderung mencari lokasi dengan titik upah tenaga kerja yang lebih rendah dalam melakukan aktivitas ekonomi, sedangkan tenaga kerja cenderung mencari lokasi dengan konsentrasi upah lebih tinggi. Keuntungan dari konsentrasi industri secara spasial. Konsentrasi spasial akan menciptakan keuntungan yang berupa penghematan lokasi dan penghematan urbanisasi. Minimize transportation costs can be done. First, bringing companies closer to raw material finished product or labor. Second, manage the supply chain appropriately. Third, selection of the best alternative transportation route. And the last, choosing an efficient mode of transportation. Minimasi biaya transportasi dapat dilakukan dengan cara
Yang pertama, mendekatkan perusahaan terhadap bahan baku produk jadi atau tenaga kerja. Yang kedua, mengelola rantai pasok dengan tepat. Yang ketiga, pemilihan alternatif rute transportasi yang baik. Dan yang terakhir, pemilihan model transportasi yang efisien. Based on Alfred Weber theory of industrial location. First, areas that will be used as industrial location have. Second, the resources of raw material require sufficient. Third, labor wage are based on certain condition. And fourth, there is only type of transportation. 5. Transport costs are determined based on load and haul distance. And the last, humans in the area are still thinking rationally. Berdasarkan teori of industrial location dari Alfred Weber, yang pertama, wilayah yang akan dijadikan lokasi industri memiliki sumber daya atau bahan mentah yang dibutuhkan cukup memadai. Tenaga kerja didasarkan pada ketentuan tertentu. Selanjutnya, hanya ada satu jenis alat transportasi. Biaya angkut ditentukan berdasarkan beban dan jarak angkut. Dan yang terakhir, manusia yang ada di daerah tersebut masih berpikir rasional. See security structure effect. Structure is the arrangement and the organization of the interrelated element in a material object or system, or an organized object or system. Securities are financial instruments that represent the position of the share-ownership in a public company. That is, the securities are the evidence of share-ownership in a public company. But in our country, securities are often claimed to have the same meaning as securities companies. C. Efek struktur sekuritas. Struktur adalah pengaturan dan pengorganisasian unsur-unsur yang saling terkait dalam suatu objek, material, atau sistem, atau objek atau sistem yang terorganisasi. Sekuritas adalah instrumen finansial yang mewakili posisi kepemilikan saham dalam suatu perusahaan publik. Artinya, sekuritas adalah bukti adanya kepemilikan saham dalam suatu perusahaan publik. Tapi untuk di negara kita, sekuritas seringkali diklaim memiliki makna yang sama dengan perusahaan sekuritas. Securities Company Business Activity. Number 1. Securities Trading Intermediaries. The company has a role as a securities brokerage party or the dealer broker, so that they will sell securities in the form of the securities for their own interest or for other people. In addition, securities companies will also usually carry out share buying and the selling activities and the withdrawals that can be done on the IDX or to outside the IDX. Number 2, underwriter. Another activity carried out by the securities companies is to guarantee the issuance of the securities. This means that securities companies have full responsibility in the existing prospective issue to the count public offering activities, known as initial public offerings (IPOs), with or without the obligation to purchase the remaining unsold securities on the market.
Kegiatan usaha perusahaan sekuritas. Yang pertama, perentaraan pedagang efek. Perusahaan memiliki peran sebagai pihak perantara pedagang efek atau broker-dealer, sehingga mereka akan melakukan aktivitas jual beli efek berupa surat berharga untuk kepentingannya sendiri atau untuk orang lain. Sehingga itu perusahaan sekuritas juga biasanya akan melakukan aktivitas jual beli saham dan obligasi yang biasa dilakukan di BEI atau di luar BEI. Yang kedua, penjaminan emisi efek. Kegiatan lain yang dilakukan oleh perusahaan sekuritas adalah menjamin emisi efek. Artinya, perusahaan sekuritas memiliki tanggung jawab penuh dalam membantu calon emitennya untuk melakukan aktivitas penawaran umum saham atau dikenal dengan initial public offer IPO, dengan ataupun tanpa adanya kewajiban dalam membeli sisa efek yang tidak terjual di pasar.